Hinaa fii Allah, ko fii hoore maa. Kene si ko fii an ka waɗi, faut même pas faire. Si ko fii an min, e accu ɗon. Sa waɗi, ta julɗo juule fure. Ko woni non, yo on anndutu tun, ndiyan ɗan rewta e ilol ngol. Ɗun naa haaju an non. C'est pas mon affaire. Ɓe, ɗo ya memmi no ara ɓe naadi kurale ma. Ça, c'est clair. Naa midi maa 14 heures, naa mi waɗi ɗun. Ko an anndani ɗun hoore maa. Naa mi innata ya salo walla ta salo. C'est pas mon affaire. Sa salike, ko ko mi wolan maa ɗo, neene maa wullay maa baaben maa. Maa siɓɓe maa ɓen. Mi anndan ɗun sino henan maa. Ay se anndi, e tagaaɗo ko waɗa mo wolande, wi mo, "Hey, ko ɗun ɗo nafata ma, ko ni yarata, ko o maman ɗo piirata." Kadi, mi haalana ma, sa maayi ɗun, a perdi aduna, a perdi laakara. A naatata e aljanna. Hay aljanna a naatata. Parce que ko makko warde ko huunde wonde clair. Ko on ɗon batayana, wonɗo wadde bataye piiron, yennindiron. Ko ɗun woni on nafude. Min, kala ko gerɗon, ko mi woni leader jo mon on. O wata sansude ɗun. Hay yennuɗon ñande goo kadi ko onon raliyoto. Oy déjà faamuɓe ɓen faami, on waɗi campagne ji mon ɗi fop, on ndaari toujours Pape Sarr rot logique et maire de sa position. Rien ne change. Parce que min miɗo anndi goonga kan. Miɗo anndi réalité on. Miɗo anndi ko nafata kon. Anno ko ɗun metti ɓe. Ko parce que ɓe anndi ɓe yani. Fewndo ni ɓe faɗɗa. Ni, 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 ɓe anndi c'est fini pour eux. Ils n'ont aucune solution. Kadi la Guinée ɗon, je vous précise, j'insiste encore. Kala leader jo yaltuɗo ɗon, fewndo ni, min naal dey ko aroyta e nder gitaale arayɗe ɗen. Parce que expert ɓe ɓen fof anndi kala marɗo hakkille leydi ndin. Anndi hannde kadi Doumbouya kan force de résistance goɗɗo alaa, alaa wawɗo mo ittude. Alaa wawɗo mo ittude, hay goɗɗo. Waawi ittude Doumbouya o, Allahu subhanahu wa ta'ala. Gooto waawaali mo ittude ka place ɗon ɓuri Allah. D'ailleurs, ɓe hoolorɗon ɓen fof kontanee lan ko njelo woni la Guinée e jam. Dites une seule personne. Wowlanee lan ɓe hoolorɗon ɓe fof hannde la Guinée. Ko mbo woni ɗon? Ɗun ɗo fof mi wanno on alerte. Min non, wattanee yila. Accee. Ko ni yaretee. Ko laawol ngol ni. Na hannde ɓe woni e noddude ɗo, "Meɗen faala dialogue, meɗen faala assise nationale." Ɗiɗon on watta, ɗiɗon on sali. Ɓe wi wana ñande guriwal bare ne'ete. Je vous avais prévenu tout ça. Sali ɗon, faami ɗon ono intellectuel ɗon janngi. Voilà, jooni non hino ko fewndi kon. Ko woni, kono ɓuri wonde très important aujourd'hui. Min rôle an on, ko fii yo Pullo Fuuta daɗu hara o jaɓaaka sacrifié de fii leydi la Guinée ndi. Kala ko sendetee o heɓa. Kala ka laametee o heɓa. Nanay ɓe créé penaale. Hiɓe woola fenaande wo Bah Oury ittete ka poste ministériel mum. No way wa si ɓe lanndano ñande Bah Oury nometee. Hein? Way wa si goɗɗo nodduno on téléphone lanndi on Bah Oury no nomeede. Ka ɓe consultuno on si ɓe nomi Bah Oury. On anndi on yalta e o fena fenta mon. Nafata. Fenaande nafii wo joom mum. Fenaande nden nde wonɗon fende ɗon. Est-ce que ko onon hollindiri Bah Oury e Mamadi Doumbouya? Est-ce que ko onon noddi Bah, honno wiyetee? Noddi. C'est-à-dire, onon kala mo añuɗon, ko maa yimɓe ɓe ŋaña mo. On alaa no feere, ay na onon jogitii arkisaaji ɗin. Na onon jonnata laamu. Na onon fodoto laamu. Mi haalanii on. Oy, depuis mi accidi on e Ousmane Gawal mo rukkude on ka. Mo buyinde on buynande muusunde. Kadi on susta parce que on alaa source. On anndaa ko fewndi dow ton. E ɓe yiilay on kadi, ɓe frappay on ko muusi. Ko, c'est-à-dire, ɓe joua esprit mon on. Parce que on faama. Tagaaɗo si faama, o waata gollude ko wiyetee ko stratégie politique. Politique na fii diina. Mi yiyay buy no wiya ɗo, "E Allah yoɓa en." Wolanan ko e Qur'aana hombo maa ko e cortewol ngol windi. Yo julɗo waɗi politique. Honto ɗum windi? No windi non laamu ngun ko Allah jonnata mo faala yo ardo représenta. O wi'i kadi leydi kala hendoto e yimɓe wawɓe ɗon ɓen ko lanɗo siga on ɗon ɓe heɓata. Na enen waɗi ɗum, wanaa min ko Qur'aana yewti fii mum. Alors, je vous informe, chers Guinéens. Retenez une chose claire. Tant que ɓe sukaaɓe mon on yaltinaali ɓe fiimugol kuus. Waɗuɗon ɓe dans les discipline. Ñande kala memminaa ko kamɓe warete. E eneke hanki ko feƴƴi kon Dar Salam, ɗon ko wiyeteende MAG. Min ni kala sika wonɗo conscient, yo ar tawta ɗon. Netanoo ɗon. Wonana ɗon, danda hoore ma, heɓa poste ma. Min mi sikkuno ko wona piiraneede, ko ɗaɓɓugol laamu. Kono e jaa, onon ko won ɗon piirande, ko fii wartindiro. Alaa laamotooɗo ɗo leñol gootol. Sina hara ko coordination makko on. Kala laamiiɗo Lagine, o laamoto fow, naa leƴƴi leƴƴi. Ko ɗum waɗi son sansaali ngu jikku mon ɗo, o wata anndude. Mi holla on ɗo vidéo Caani, ko ɓe woni ɓiɓɓe worɓe ɓen. Nane ko woli kon Caani, mais écoutez d'ailleurs, hino. Jentite ɗo. Hino. Jentite. Nani. Nani. Jentite. Nani. Vous entendez les cris ? Ça tire partout. Nani. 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 Écoutez. Salim. Ayani, ɓee ɗoo, jooni non mi yi'o ɗo dans un post qu'il a écrit, wo tout ça ɗo e mum. A nani hino ɗo mo windi. Tout ça ɗo e mum, wo ayo inni, c'est pas tout le monde qui a peur de Dieu. He! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. On faamaali laami ɓen ɓen. Nan, kono ay mi wolanii on duuɓi 3 e lebbi 4, on nanaali. Jooni yaka seede mon. Yaka seede mon de! Yaka seede mon. Son sikki Dumbuya ko Alpha Condé. Ɓe ɗayni on. Wallahi, wallahi. Andi, bano Adama, bano Adama, min he, mi haalna on. Hay si ko deux personnes ndaari lan, ça m'a suffi. Parce que tagaaɗo, wowlu ko nafata ndaarooɓe ma ɓen kon. Wanaa ɓe wi'i, wanaa cooji ɗuuɗi ɗin mari nafa. Ko ñaaki gooti nafa ngi ko ɗum mari nafa. Hannde, si ɗon faala jentoɗon ma accon ɗon, l'avenir nous dira la vérité, parce que ma position, ça ne changera rien. Kono ko duwa ɗon anndude, tant que on sanzaali ko warata on kon on maayay. E, à mon fort regret, mi yii meɗen bataille de, kono haani no lutti bataaji kadi itteteeɗi. No yurmi. Si goɗɗo wi'i on o waɗay manifestation Conakry, on tigi ko gaño mon, ɓe waray on. Vous n'avez même pas la, c'est-à-dire vous n'avez aucun sens. Fii on ɗo waɗi si mi haalani on ɗum. Hannde l'axe, buy wi'i wana na jeyaaka. Kala non ko jeyaaka ka burure wonta. Ça, c'est clair. Kala ko wi'i ko laametaake, ardetaake. Vous allez voir. Hannde ɓe, c'est-à-dire, ɓe ɗo no ukkondirde ɗo, ɓe no ƴettani on disposition ji. Ɓe no soodi arme. Ɓe no préparé. Ɓe mo ŋeƴƴi ko ɓuri ɗum ɗo feƴƴata. Mo no hutiti kadi, yo noddu manifestation ndaara. Oy ɗum ɗo ko, ɗum ɗo e, ko e nder 30 minutes waɗi, kono hee, wallahi, ko ɓuri minon mettude kon fap. Ko ko tawi hay ɓe concerna heɓi lorra mum kan. Tawi hay ɓe concerna, hara concerna ɓe, heɓi lorra maɓɓe kan. C'est ça qui fait mal. Parce que woɓɓe no woɗi e on commune, hara fii gere concerna ɓe, haaju maɓɓe alaa e politicien, rien absolument. Ɓen ɗon heɓi o nambara ɗo, o kasara ɗo. On faami? Donc, retenez-vous, c'est pas dans les injures. Jooni non o ɗo, ko jalal mon contribue, parce que hino ɓe landaade, a yii. O ɓe landaade, o yimɓe ɓe walluɓe. No ñawndora. Wo ɓe landi 7 millions. O yi 7 millions francs guinéens. Min non si miɗo waɗa, ta julɗo juulan fure. Et puis kala hôpital mo yawɗon, ɓe ƴettata on. Parce que na opposant ɓe mon ɓe jeyi hôpital ji ɗin de. Ɓe memata on e, kono sikkuɗon. Andi onon ɗo yurmi e. Kono yaa to meminiron gere. Heɓon ton problème aron e hôpital ino ɓe ƴetti on. On ƴetta e mbuuɗi mon ɗin finance on fii yo ñawndo. Ɓe memata on. Parce que onon, c'est-à-dire on reconnaissa golle lanɗo on ka. Jon si ɓe felli on e hoore gere, onon dogirto yaw e labutaane, wi'oɓe ɓe ƴettu on. Prenez-nous, ƴettee men. Hombo ƴettata on? Hay gooto. Kala mi haalaniino on kadi. Mi wi'i on kala barminaaɗo e ɗum, maa piyaaɗo e ɗum. Alla walle de hara ɗa mari moyen. Maa hara ɗa mari mbuuɗi. Maa hara ɗa mari walloo ma. Ko ɗum no woni ɓe yiɗaa nanon. Si ɗon faala, kisa ɗaɓɓe kañotuji de. Menen, hari ko menen waɗanta on, menen waɗta contribution. Min mi anndaa ko njelo mi walliti fii yo ñawndo. Je ne peux pas compter. Mais mi ndaari mi tawi onon on sansata. Jooni non, yaka seede mon ko onon woni to meɗen observe on. Na on yi'i onon kon genjaman, ka kon ghetto youth. Awa ghetto youth on, c'est bon. E meɗen habbi kadi. Meɗen habbi résultat on ko arata ko yeeso. Ɓe duufay on non, ça je vous préviens, ils vont vous taper. Ça c'est clair. Kala ukkiiɗo ɓee ɗoo ɓe soofinay mo. Ça c'est normal. Goɗɗo alaa ko wowla, e on alaa kadi faabantooɗo on, ko onon yahata haa jooɗo inna heɓi conscience tertike. Si tawi non on huttitike, haray ndaare ko woni kon arde. No yurmi haa, e mi yiɗaano siga ɗum ɗoo waɗita. Kono jaa ay ɗon mari pompooɓe on ɓaawo. On taway haut commandement de la gendarmerie on no ɗon pour maintien d'ordre, fii sécurisugol jama on, yimɓe ɗon. E on régulay entre vous là-bas. Ko woni watta on plaignant, welataa lan. Je n'aime pas. Ta gooto wullito e ɓaawo an. Personne, min kala rewɗo e laawol an ngol, a waretaake, a nangetaake. Et puis kadi, on arta wullon ɗo goɗɗo yurmina on, parce que on haalanaama. On haalanaama e, haray ko wano ɗum ɗo woni ko feƴƴi fewndo ni telen ton, haray no hulɓini haa no yurmi no aani ni, e c'est déplorable. Wano Abdul Sako, buy nani fii makko. Ɗon anndi Abdul Sako ko tawaaɗo ka force sociale. Wano ɓe syndicat ɓe ko nantata e mum. E no anndirɗon non, buy no ɗo, kaydiiri maɓɓe no winndaa wo hiɓe tawa e ko faalaa waɗde Général Mamadi Doumbouya coup d'État. Ko hombo no woni ɓaawo ɗum? Ko Alpha Condé. Haalana on. Ah, baba. Buy no ɗo naatino e problème, haray ɓe waali, ɓe ɗaani, ɓe anndaa. Ko ko wowloton fow hino jenta. Buy no ɗo hino ƴetti telefonji mum, hino wi'ude waɗa e Mamadi Doumbouya coup d'État. Ɗon anndani hoore mon hay kullum gerton wata fellude. Hein? Hay kullum ari ñaamugol gertooɗe mon ɗe wata ko warde. Mais c'est pas grave. Anndingol, rappelez-vous bien, buy no ka société civile makko nantata e mum, ko ɓuri ɓe nangude ko innugol ɓe renversa e Mamadi Doumbouya. Ele foti sa wowli huunde, hara ɗa mari preuve mum. Je rappelle un truc. Fewndo ɓe nangi le FNDC, o ɓe accutuno, wooduno ko o sifani en ka. Wooduno ko o sifani en ka woodaani. Vidéo on no wooda. Ay ɓe nangi ɓe hino ko ɓe wonno ɓe landaade. E men nani ɗon faala waɗde coup d'État. E jaa ɗon faala men waɗde coup d'État. Awa hannde on annday nanguɓe on ɓe. Fii honɗum? Woɓɓe wi'i ɓe buyni ɓe haa ɓe landi ɓe wowlanee men ko homɓe woni on finansude fii waɗugol men coup d'État. Affaire laamu fidélité alaa. Laamu fidélité alaa e nder mum ko wiyetee kon giggol. Laamu ko pratique. Ɓooyi on yewtude mi wi'i ko heɓata laamu ko yiite. Laamu ngun ka nder yiite woni. Kala kon ko defetee ɓennda ka yiite woni. Ahan. Ɓe landike ko hombo woni on finansude fii on waɗu coup d'État. Oyɗo inneteeɗo Wulaare nanngama ɗo. Alpha Condé e hoore makko, le vieux blogueur qui est flanqué en Turquie. Kanko tigi o inni yo armée on collaboru, armée républicaine yo collaboru e yimɓe goo ɓe waɗa Mamadi Doumbouya coup d'État. Alpha Condé ka ɗi vidéo ji no wooda fof no anndi. E Alpha Condé ko honto deya ko e nde mojobere société civile wonde anndanɗaa hoore ma fof no reeni koni ko feƴƴude. Ɗon huli, kono ma en tun. Anndi ɗon jooɗi ɗo wiide CNRD no huli, ko non huli. Ko non huli parce que ko non dogi. Jooɗi ɗo e doguɗo ko hombo huli. Terte ɗum. Jaɓe goonga kan. C'est-à-dire, jaɓe goonga kan ɗo yo fii mon lannude. Jaɓe goonga, ralliez-vous. So on jaɓi, so on jaɓaali, il faut vous taper. Menen ko men waawi, men yurmini on. Ber ko men yurminta on kon, e on waawaali faamude ɗum. So on jaɓaali, ko non soofinte. Min ɗum haɗataa lan jooɗagol ka climatiseur, un a ruula otooje moƴƴe. Ça me dit rien. Mais ça n'empêche pas que chaque 20 heures kadi mi ara mi yewta ko mi wowi ko yewtude. C'est question de clair et net. Comme l'eau de rose. Alors, rappelez-vous, hannde, ɓen ka société civile, objectif maɓɓe on hari ko waɗugol Mamadi Doumbouya coup d'État. Pour eux, c'est eux-mêmes qui ont fait. C'est eux-mêmes qui ont fait que Alpha Condé waɗa coup d'État e hoore fenaande. Fof no reeni. Tout le monde voyait la vérité. Alors, dans ce sens, dans cette stratégie, ɓe anndani hoore maɓɓe, ah, ko tel et tel et tel et tel faala waɗde coup d'État. N'est-ce pas? Fof reeni ɗum ɗon. Jooni non, si ɓe nanngaama, ay ko kamɓe wowli. Mi haalani on. Ko ɗo min ni on. Na o kon goreeɓe Mamadi Doumbouya. Na o hecca on. Vous êtes de même âge, de même génération. Vous allez comprendre. Seeku Konduno mo hoolorɗon on, on susta yeƴƴorde e Afiriki ɗo. So ari haray ko yo suuɗo. Susta. An daruɗa, sara ko siga ɓe watta haa maaya. Tawata ko siga ɓen daroto haa maaya. Yiya kadi hara ko sukaaɓe fulɓe wona waɗeede ɗum. Tu vois? Hey, mon cher, ce qui reste clair, ko onon sonjiti. Réalité, social media on, l'importance ko yo message ma on feƴƴu. Min e o blogueur Guinée ko yetton ko ɗo fof, si mi gayni live an on, ya e ndaaro on mbo woni yeeso an. Personne. Personne. Ɗum na mono mana non. Donc onon sonjiti, parce que ko onon sikki, kono waɗi Payku Saare ko woni kon. Payku Saare holli on, avec vous, il va faire son truc. C'est-à-dire, avant vous, je le faisais, avec vous, je peux, sans vous aussi, je peux le faire. Ɗum non kadi yo laaɓan on, ko onon sonji. Min mi haalanino, moi, je compte sur personne. Min ko Allahu a'lamu on taguɗo lan on, min ko mi hoolori, na bano Adama ko wolata. Parce que tagaɗo, na kanko ndaarata. Min andi buy no sikkude, voilà, quand il me suit pas en présence, ça me dérange que ça me dérange pas. Ça ne m'empêche rien, parce que min, je connais de quoi je parle. Andi ko mbo hoolorta 1000 ma 2000, comment la heɓude 50 000 vues, 100 000 vues dans une vidéo? Allez voir mes vidéos, c'est simple. Kono si, min mi hoolora on de, min ko goonga an kam mi hoolori. Mes actions. Min ko min woni, min na woni an. A wata wonde la min Payku Saare, jamais dans la vie. Na mi on mi neɗɗo ɗon. Andi onon buy no sikkude haray min miɗo calcule si vous me suivez ou pas. Moi, ça me dérange pas. Ça ne dit rien. Est-ce que ɗum change ni lan goɗɗum? Est-ce que ɗum haɗi lan waɗugol ko mi woni ko waɗde? Non, jamais. C'est-à-dire, min miɗo andi ko min woni min, na an woni min. Donc, ko ɗum woni nder ton, ça soit clair. Alors, chers compatriotes, ko duwa ɗo anndude menen fewndo men fuɗɗi waɗugol vidéo ji, hari ko 20 personnes ndarata men. Mais ça n'empêche pas. Min mi recilta, min piiji andi miɗo andi ko goonga kan woni ko nafata. Min ko goonga kan yimɓe ɓen jokkiri lan de, na goɗɗum goo. Alors ka goonga ɗo kadi men imposay ka haa Pullo Fuuta faama ka. O rali o anda, aha, e jaa ko Payku Saare wonno giɗo amen o. Hannde mi haalani on ndaare ko hombo woni ɗon wonɗo dartanaade kon ko wonɗo dartanaade ɗon. Hay gooto. Ta jaɓu gooto nodda ma ka ngesa ma, ngesa ma yeewi. C'est ça qui est important. Hannde ko wonno ɓe warde ɓen hanki, ko ɓen faala ɗum jokkude. Ko wonno ɓen piide hanki soka wara, na ɓe wonɗen kellande hannde hari. Alpha Condé, je vous rappelle, ko ɗum woni Alpha Condé duufaali Pullo Fuuta. O wari en haa o darnani en ɓerɗe. Si tawi hannde ko ɓen waawata on convaincugol fii pirdugol e Dumbuya, menen mi wi men sali. Min hannde mi faala wonde min tigi, faalaaka e goɗɗo baarora. Min ko ɗum woni objectif an o, montrer ma capacité. Waawi hollugol, oui, je peux diriger quelque chose. Montrer les gens qui pensaient que nous sommes incapables, on est capable. C'est ça. Menen men lansa e défi. Ɓe wonno ɓe inde hanki hanki, men gaynata, mi holla ɓe, menen meɗen gayna. Ko menen woni gaynayɓe ɓen. Menen ko ɗin défiji men lansata. Na ko yimɓe gerata. C'est-à-dire ko onon hoolori goɗɗo ma wi ko ma kari. C'est-à-dire, faut te montrer toi-même. Ko ɗum haɗi mo heɓude laamu. Anda haɓɓiti si na goɗɗo laami an a laamotako. Hara le tu es capable de le faire. Tu peux batailler. Mi haalani on, Général Mamadi Doumbouya ko neɗɗo jeyaaɗo e leñol makko o nangi. O itti e laamu. O ƴetti laamu ngun. Onon ɗo hani ɗon sonka ɗo Cellou Dalein iwa UFDG walla iwata. Ani on ronku ka solution. Rien. Hay jooɗagol décida on wawata. C'est-à-dire ko ɗum holli, vous avez un esprit très bas. Faut savoir prendre une décision à certains moments. Faut savoir prendre les routes. Faut décider na, he, huunde kaari marsali, voilà les défauts. Tant que a waawali ɗum, tu peux pas décider. Ko waawɗaa ko ɗaɓɓugol mbuuɗi, kono ko maçon darnata suudu mawɗo. Faamine, mi haalanii ma, tant que ɓiɗɗo gorko pullo heɓaaki, wawɗo a Mamadi Doumbouya, yo pullo Fuuta jooɗo fowto. Tu peux pas décider. Ko ɓe annduɗen tun laamiiɗo. C'est des hommes qui peuvent décider, qui peuvent prendre les responsabilités. Dansa Kourouma, tout le monde connaît ici. Hein? Dansa Kourouma, le président de CNT. Mory Condé, qui ne le connaît pas? Tout le monde connaît Mory Condé. Hande, hay Ahmed de Paris est mieux positionné que vous. Onon hani ɗo jooɗi ɗo, vous nous parlez des diplômes, vous nous parlez des intellectuels. Ɗin ko honɗum nafi? Hein? Habbe ha ɓe mbaɓɓa ɗo blogueur ɓe, c'est là-bas que vous allez comprendre. Accee ɗum. Ko koreeɓe mon laami e ndi leydi. Pourquoi pas onon on waawata heɓude idée innugol way ko ɗo mi rewata, mi rewata hannde ara ko menen woni Mamadi Doumbouya wa ma woni Mory Condé. Ndaari hay ka administration men. Ƴettaaɓe ɓen ton, a taway ko mawɗooje na e goreeɓe men. Billahi wallahi tallahi. Ndaare hannde ɓe Doumbouya nomi ɓen, hara ko fulɓe ɓurɓe ɓen, sa ƴetti minete tun 60% ko mawɓe. Na e sukaaɓe. Wolanan ɗon pullo Fuuta goreejo Doumbouya nomaaɗo ɗon. Dis-moi tel, ɓe yonaa njowo. Fow ko kiikalaaje tun. Parce que ko ɓen ɗon faami, ko ɓen ɗon yahi lappiya tawi woni trop tard. Hannde, hannde fotuno hara ka woni premier ministre. Hannde, hannde fotuno hara ka woni ministre de la santé. Hannde, hannde hara ko fotuno ka woni ministre de la sécurité. Un jeune comme moi, comme toi, comme d'autres. Kono jooɗee ɗon, kala ko ari men faalaaka. Ñiiri e teewu on yiɗaa, gerte on yiɗaa. Onon kala ko defaa na ɗum faala ɗon. Ɓe seekay on. Maa ɓe ñaama, ɓe ɗala on, nde no sende on memataa hay fus. Rien. Jooɗee opposagol. Kono koye fidélité on ɗo wonɗon. Ko honno fidélité wonɗon? Fidélité hombo? Hombo wonɗon wonan ɗon fidèle? Ah, ko bandiyaagal faalɗon. Awa ngal bandiyaagal non, si Alla lanɗo jaɓii, ɗum ko ma régulé, ittee hakkundeeji men. O ɗon anndi buyno ɗo ko kulunna, ko ma ɓe redressé. Faami? A baba. Min mi yewtuno Aliou Ba yewtere min ni mo, grand. Si ko pullo Fuuta hoolorɗa an e laamu, haa ngo wutte ngo tufe. Je t'avais dit ça. Hannde ko ɗon fewndi. Mi alanno Aliou Ba min ni mo, he, pullo Fuuta, jonna pullo laamu? Jamais. A ta habbo ɗum. Anndi Aliou Ba mo duwano janngude fuɗɗi Ba Mamadou, naɓi Cellou Dalein addi mo non kanko. Ça, je l'avais dit. Anndi, y a des incapables. Ça, c'est clair. Pullo Fuuta wata jonnude goɗɗo laamu. Min na mi waɗi ɗum de. Laawol ngol holli ɗum. Hannde, hannde min hara ko parti politique mi ƴetti ko maninkaɓe ɓen mi wondata. Ma forestier ɓen, ma soso ɓen. Walla ko hombo ɗo pullo Fuuta jonni laamu? Walla nelan tu. Ino lan o ɗo. Walla nelan haa hannde kon to pullo Fuuta contribue goɗɗo laamu. E nder Lagine fop. Hay préfecture ji men ɗin e ronku laamagol. Ah, vive modèle, il est en prison. Himo ka kaso ɗon jooɗi ka, on jooɗi ka réseaux sociaux, vive modèle, vive Aliou Ba. Honto yalti? Il est en prison. Goɗɗo anndaa ko ñande nan ɗon ɗo o nawni, ma ɓernde makko yowtike, ma ñande nan ɗon ɗo, voilà, Aliou Ba ne se sent pas bien, et puis vous vous réunissez, et dans un truc, vous parlez. Et puis c'est fini. Hannde Aliou Ba way wasi anndanooka Lagine. Way wasi anndanooka, way wasi Aliou Ba n'existait plus. Hannde kon to wonɗa nande fii Aliou Ba. Hannde ko mi yettata Allah, min mi contribue au moins. Mi contribue e anndingol jamaa on. Aliou Ba nanngaama. Lawa e nde 80% Payku Saare no tawa e ko feññinani jamaa on fii ta Aliou Ba luttu. Min miɗo tawa e ɗum ɗon, et je l'avais fait. Je remercie le bon Dieu parce que tout le monde sait déjà. Ɓe luttuɓe ɗa, ay ko trop tard anndi, goɗɗo anndaano ay ko ɓe yaari. Tu vois, non? Alors, ce qui reste clair, yo jamaa on faamu, hannde kadi ngol laawol ngol jokkuɗon ɗon. Tant que on tawtaali men, onon e laamu ɗo woɗɗondiri moƴƴa non. Ça, c'est quelque chose de clair et net. E ko ɓuri yurmude non kadi, e ko ɓuri yurmude, annditeeɗo, si innaama président Mamadi Doumbouya newnanaama waɗugol ɗo duuɓi 5 refondation. Anndita, miijitoɗaa ɗum ɗon tun, an tun ka hakkille ma. Haray ko enen woni homɓe? Anndita hannde tun, newnane président Mamadi Doumbouya wonugol duuɓi 5 refondation. Miijitoɗaa ɗum ɗon. E, on va aller plus loin, fii findingol hakkille jamaa on. Rappela ɓe. Na ko adii waawi no yurmi. Aya, mi hollan ɗo lamɓe ɗiɗo, ɓe tawata no gasa ɗon anndi ma on annda. Est-ce que ɗon anndi oɗo, ɓeɗo ɗiɗo? Ɓeɗo ɗiɗo, comme anndi ɓe, parmi vous. Parce que anndi neɗɗo, faut aller loin. Fii ya hollu ɓe faama ɓe yo ɓe faamu. Ay ɗo, sur cette page, mi sikki tun ko ono yahata acca lan. Ya wangoyo kadi haa arta tawta lan. Tori on kala mo yiɗaa ko mi wolta kon, no mi hollirno non dès au début, on tigi no waawi yahude. Haray heen fuu sala. Anndi ko mi toroto ma, wata ƴettu téléphone ma, sooda internet ma, e ara e page. Faami? Heɓa ko mettata ma. So yi Facebook no yaaji. Men ɓe innaade yimɓe ɗuuɗuɓe ndaaru men. Bere faamo ɓen tun yo ndaaru men tun. Kala mo faamata, yaha kala ko welata ɗum ma, kala ka wolete tawa no wela ma, yaha ɗon jentoɗaa, haa ka welu ma wo yalta. Ko woni, goonga kan e fenaande nden seediino. Ce n'est pas quelque chose qui marche ensemble. Ɗo on wata faamude ni, parce que ɗo niveau ji ɗin no ɓuri on. Anndi so ari e nokku ko tawata ɗon hino ɓurma, ko ma yaha ka fotata ɗon. Yahe ka welata ɗon ɓe inna, Dumbuya immoto, o wonay ɗon, ɓe waɗa mo coup d'état, yahe wonon ɗon jento ɗon, ɗon nan. Haa ñande goo, artoyon kadi non, e ja ko ni feƴƴiri, e ja ko ni e ni woniri, min non yo yaltu e o rêve. Tant que on yaltaali e ɗum ko onon sonjoto. Menen goɗɗo wolanta men ko feƴƴata Lagine. O faami, ko menen tigi yaha inni, "He, ɗum ɗo na ko gasata ni." Si tawi non menen men woni e ɗum ɗo, amen inni on gasata. Tawi onon hiɗon tanƴini no gasa. Mi sikkena ɗo fof ko huunde wootere hoolorɗen, ko huunde wootere faalɗen. Yahe ka ɓe wiyata on ton, Dumbuya, France no woni contre makko. Yii, Dumbuya, Amérique no waɗi ni, ni, ni. Mi woɓɓe no innaɗa o ko sabu Amérique waɗi. E si oya yiita, mi annda ko honno Abdul Sako. Yahe jento ɗon ɗum. Na ɗum welata on, no moƴƴi haa ko ɗum woni goonga. Yahe ɗon, accon menen ɗo non. Kam men woni ɗo, ay malgré si men gaynoyi on ndaaray, hara ɗon senndindiri guɓe e conndi, wonen ɗon. Hara en seytindiranaali. Min monanaaki on, accide lan e hoore an. Kala kadi annduɗo yiɗaa lan, yo on tigi iwu ka page an few. Si ɗa faalaa désabonner, ça ne dérange rien. Parce que hatta Payko Saare kadi wuura ñaama. C'est clair. On anndi aton fuɗɗa ɗum ɗo miɗo wuuri, ɗum ɗo kadi continue ara miɗo wuuri. C'est ça la vérité. Mais ce qui reste clair, j'aimerais que yon heɓu cerveau. Ko wiyetee ko mentalité posée. Senndindiron goonga e fenaande. Parce que min fuu yon bonnantaa lan. Rien. Fus alaa ko goɗɗo bonnanami. Voilà. Donc, Ibrahima Traoré o ɗo, e fof no anndi mo. O ɗo ko président Tchad on ni. O ɗo. O. Hino mo. Vous voyez bien? O ɗo déjà ɗon anndi ko honno laamori. O ɗo, ɗon anndi honno laamori. Ko ɓe woni ɓiɓɓe worɓe ɓen. Ko ɓe woni ɓiɓɓe worɓe ɓen. Onon haani taw sabu parti politique ko rekku ƴettude décision. Kono o ɗo taw, o ɗo, o mo yi'oton ɗo. O ko baabe mum tappa. Baabe mum tappa, o ƴetti laamu. O yi'i mo, maanditee mo moƴƴa. Maanditee mo moƴƴa, hino mo. O ɗo ko baabe mum waɗa kural pan. Dans salle de bataille. O inni wallineɗaa mawɗo, min mi ƴetta laamu ngun. Voilà les vrais hommes qui prennent le pouvoir. Ɗum ɗo ko ɓe memata laamu Afrique ɗo. Mantoɗaa de, hakkenna ko ŋalɗinno Afrique, ndaare o ɗa ɓe mitta ɓe ɗo. Parce que lan faala on potto ɗo kono mi ronku. Hakkenna ko tawi, anndi Pullo Fuuta duwama faamude. C'est le traître qui prend le pouvoir alors. Ce n'est pas la fidélité qu'on vous parle là. Ɗum ko c'est des, ɗum on masala mo nano ton. Kala faalaaɗo ɗum Afrique ɗo laamotaako e ɗum. Kala wolande ma ɗum o fenay. Kala waɗɗo ɗum e esprit ma, c'est un menteur. O ɗo, o mo yiɗon ɗo, ko baaben makko. Baaben makko woni ko tappa o laami. O ɗo, har ko kanko woni chef protocole wi'eteeɗo on e Damiba, Burkina Faso. O ɗo wonno commandement Cobra on, Burkina Faso, Ibrahima Traoré. O wi'i, "He, ay way ɗo, mi laamu." Waɗaali hay leereeji. O iwi. Few. O nangi oya, wi'i, "Yaltu leydi ndin, ko ɓuri yaawude." O faami? Ono non ɗon haɓɓiti ko yo yimɓe ɓen gomu on. Min ni on taw wanaa leñol jeyi politique. Hannde buy no ndaarde piiji, yiya faama, parce que ideeji ɗin no seedi. L'esprit est différent. Nous, on a choisi la route de Mamadi Doumbouya. C'est notre raison, notre conviction. On sait pourquoi. Mais an fanɗuɗo mo waawali faamude ɗum ɗo, a watande ɗum. Ko ɗum waɗi min ni en tant que pullo Fuuta heɓaaki yo wo he kaari e kaari e kaari fenay. Ko woni ko wolde ɗon ko fenaande. C'est pas vrai. Ko ɗum e hannde sa joɗɗinaama ɗo, ɗo anndi haɗi pullo Fuuta laamu. Hiɗa anndani hoore ma, kono a susta haalde. Parce que hiɗa huli wata ɓe yenne. Hiɗa huli. Min non, min mi décidi, min mi defandata ɗum hannde kadi. Ɗum mo no faala maayay. Min hannde hay si ko 100 personnes woni ɓaawo an. Si tawi ɓe faami ko mi faami kon, min ko min e ɓe yaadata. Parce que c'est ça la vérité. Min naa ko faala ɗon kon de, si ɗon faala mooɓondira e wona nokkun gootun on nafata. C'est ça le problème. C'est-à-dire, naa nombre ko ɗuuɗu ɗon ko woni important, ko ɗuuɗu ɗon kon fof fuu on nafa. Hay huunde. C'est-à-dire, tellement que ɗon ɗuuɗi on nafata, hay marɗo yimɓe 10 laamoto yeeso mon. Marɗo yimɓe 10 pet aray laamu on. Lutton kadi e opposagol. Ɗon kadi ɓe munca on haa marɗo kadi yimɓe 20 ara laamu on. C'est ça le problème. Mamadi Doumbouya que vous voyez là, le président. Kanko na yimɓe buyo ɗa. Yonaano 400 personnes ɓe o laamudi ɓen. O maîtrise saare nden, o golli golle labaaɗe, o weltini 14 millions. Ko ɗum waɗi si min ni o wanaa nombre yimɓe ɓe woni important. Ko yimɓe ɓen ɗuuɗi o si nafa alaa ko lorra. Tu comprends? Wano so ƴetti wano Pastef Dakar ɗo, wanaa yimɓe buy fondi ɗum. O yi ko waawɓe wa Juma e Jaakay Fay ɗo ka, Bassirou. Son Excellence Président de la République. Fow ndaari ɗum ɗon, tawi wanaa nombre e yimɓe ɓen. C'est-à-dire ko nombre e mentalité woni important. RPG Arc-en-Ciel yawno haa lutti Alpha Condé, tawi kono mentalité on no foori. Il a manigancé, o ƴetti. Vous comprenez? Alors, vos souhaits là, koko woni ɗon miijaade, innugol men rabeesi kaari, men ɗum fof ko fenaande. Fenaande, parce que on alaa on idée, on hewtaali ɗin niveau ji. E honno waɗi si mi holli on ɓe yimɓe ɗiɗo ɗo, ko anndingol on. Si no saati ɗo laamagol Lagine ɗon, si no saati, ɗum kadi ko si mi waɗi, ko siga ngol laawol ngol Usmaani Gaawal fokkintinni ɗo. Argol debala, hein, ukka yiite, c'est-à-dire déclenche piiji ɗi goɗɗo susta haalde. Ayi ɗon, yennindire, piire, ko ɗon hettoto. Oyi Usmaani Gaawal ka, kono hannde woni so woni ministre. Mi haalana on hannde, parce que on annda. Ousmane Gawal, c'est le seul qui a combattu son père. Fii hendagol laamu e nder Gaawal, fii wongol préfet. Hein? Wongol maire. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Hannde ko Pullo Fuuta hombo waɗi ɗum ɗo? Parmi vous, hombo combati ɗo baaben mum? Fii yo wonu taw maire. Dites-le-moi, hombo e mo? A wowlay tun ɓe nama hakke no ton. E ɗum e ɗum no ton. Kaari e kaari no ton. Naatiri ni, yaltiri ni. A mi haalani on, min naal dey Europe ma Amérique. On faami? Min naal Amérique ma Europe. Kono kala laamotooɗo ɗo. Mais vous me posez, vous, les questions. Mi haalani on taw, ko ɓuri kon, c'est-à-dire l'exemple flagrant, fraternel, ko feƴƴi kon Lagine ko le 5 septembre 2021. On nani ɗo ɓe RPG ɓe noyna. Le bienfaiteur, tout ce que Mamadi Doumbouya, Alpha Condé a fait pour lui. On to yalti. Mamadi Doumbouya a pris Alpha Condé. Bang! Ati mo joɗɗini. O wi, "Hey, tu es avec nous. C'est fini." Koli on no ɗo. Fof yalti welti. Awa hannde, e yuppitike ha, on alaa yiwde ɗum. Parce que ɓe tufi gite mon ɗen, ɓe uddi noppi mon ɗin. O wata nande ni. Mais d'ici 3 mois, ko ɗon ɗon aroy ton ino, e, ɓay ko sare, wolanno men ɗum ɗo kadi. Menen hara men yayno yeeso. Hara ilan toro faamuɓe ɓen. Général Mamadi Doumbouya wanaa gaño men. Wanaa kanko addi défaite ji men ɗin. Mamadi Doumbouya taw Lagine no e retard. Retarduɓe men ɓen Lagine, buy e maɓɓe gollino ka gouvernement ji. Buy no anndi fii mum. Wanaa kanko tardini Lagine. Wanaa kanko waɗi Lagine ko woni kon hannde. Général Mamadi Doumbouya ko arɗo tawɗo Lagine no e sonja. Ɓe baari mo laawi ɗin kadi. Fii ta o waawu yaltinde Lagine ka woni ɗon. Ko ɗum waɗi min ni on mo innima militaire jo développata leydi, ko fenaande. Na président jo développata leydi koy. Na président jo tu wata développude leydi. A faami? A faami? Min siɗa faala, mi jonnete 10 000 euros. Toute personne qui casse ma gueule à Dakar. Mi hino ɗi ɗo. Tu vois? Na 2000 euros de ça, c'est petit. Min Paykun Saare. Kala mo immi ɗon ari fusila hunduko, je mets 10 000 euros sur la table. Min na mono mana. Keɗon sikkude min koni ɗen paccale ɗe hulɓinton. No woodi yimɓe ɓe hulɓinton, no woodi kadi soofinayɓe on. Vrai, vrai. Fom, si tawi ka andi ka gorko, numéro an 78 142 62 28. Si tawi ɗa andi ɗa mari fusola hunduko, moi je donne 10 000 euros. Tu vas voir. Ɗa sikkude ɗo ko ni jooɗora. Andi ko ɗum suttuɗon, no woodi ɓe hulɓinton, min no mi on hulɓina Allah. Je dis, moi, voilà l'argent ici. Je donne 10 000 euros. Kala waɗu lan fusude hunduko, l'argent est là. Je le dis flagrant. Fii miɗon yo yimɓe ɓen jokku Dumbuya. Fii min yon terto fenaande. Min mi loppa kay ɗum e kadi kala ko waɗɗon mojobere nodde lan mi are. Porototo. Hiɗon yurmi. Wallahi ne hiɗon yurmi. Onon waɗa yimɓe wolnan ko duwa kan o yaalande. Amin ko min seekata on. Ça, je vous préviens ça. Min ko min seekata on vrai, vrai. Voilà, ça c'est clair. Min ko hunduko an ɗo. Ani ko ɗum woni on anda. C'est-à-dire, min hay laamu Dumbuya mi dartike, fuy waɗaali ko simple opposant oy ko anndanɗaa hoore ma dogugo hay leydi mum, ɓen no wallan goɗɗum min. Est-ce que tu me connais? Mon frère, sa anndaa lanndo, ɓe haalante nani. Ils vont te dire, écris l'histoire. Min naa mi jiwo de. Min naa mi jiwo. Fe, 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 sa anndaa ɗum lanndo, ils vont te dire ça. Moi, j'ai pas peur. Voilà. Faamine? Mi wii, kala mo immi ɗo yo fusa hunduko, si on yoɓi mo 2000, moi, je donne 10 000 euros. Terre à terre. Haa non mi yi'a ŋeƴƴoowo. Ih, jakka. Andi, min, moi, ce qui me fait rire, ko annan ɗo hoore mon taw on ɓakka e huunde, si na yennindiro. Hara, Dakar ɗo taw mi yi'ay ɗo, buy no commenta ɗo yenna e page an, hay Tahiru Saaru hulɓiniiɓe. Tawi hay seppugol ɓe susta. Ko fewndo mi yaltimini ɓe, ko fenaande. Vous allez régner ici. Et ils savent ça. Min na mono mana de. Ɗum kadi min mi suuɗora ɗum. C'est-à-dire, moi, je dois rien à personne. Si tawi ko sabu ko min ni kon, Dumbuya ko e hoore goonga woni. Ko ɗum mettuma. 2000 euros est petit. Wallahi billahi tallahi, c'est petit. Moi, je donne 10 000 euros kala arɗo affronti lan. Ce jour-là, min nal dey an on. Min nal dey an on, an on, nene ma fillitanta ko goɗɗo ko feƴƴi kon. Kono an si en seedi, a anday ko mboni Payku Sar. Toi-même, tu vas aller prendre l'exemple là-bas. Ça, c'est terminé, ça. Min, je reste ce que je suis. Moi, je suis pas quelqu'un de, je suis moi. On faami? Ɗum ɗon na yo mettu goɗɗo. Andi, il faut que, c'est-à-dire, onon tigi on dictateur ɓe, on faalaaka wi'ude on dictature ɗon. Ɗon haɓɓiti kadi on aray manipulon ɗo goɗɗo. Ça ne marchera pas. On yaltay ɗum, yimɓe ɓe wona ɓaawo mon. Les gens ne sont pas derrière vous, c'est quelque chose de clair. Alors, rappelez-vous ko feƴƴi kon Kindiya. Ah, ala. Mi alanno on fof no ɓaawo Dumbuya ka. Yo welu mo mettata. Hannde, so yii ko feƴƴi kon Kindiya. Non, mais c'est incroyable. Ye! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kindiya sikkay goɗɗo meeɗa maayde. Yimɓe ɓen Kindiya, wo gertooɗe ɗen. Hay bareeɗi ɗin, na fii wuuruɓe ɓen, wo fof no ɓaawo Dumbuya. Kindiya, hannde ko feƴƴi ko mi meeɗa yiide ɗum. Woolen goonga waalen yaasi. Kindiya ɓe wi'i, reeduuɓe ɓen ba, marɓe ɓiɓɓe ba, rewa soso ma pullo ba, kala abitanjo wonɗo Kindiya, wono wonani Dumbuya. Imaaji ɗin no ɗo. Wo ɗum non ɓe nani ko woni kon feƴƴude Kindiya ɗon. Kindiya ɗon ɓe holli ɓe sokka juuɗe. Wo ko Général Mamadi Dumbuya ɓe wonani. Wo ɓe suuɗa ɗum. Awa e nder muɗum. He, Général Amara Camara hewtuno Kindiya hannde e délégation jano. Yaadude e kañum Mori Sanda Kouyaté, ministre des Affaires étrangères on. Ay ɓe hewti ton. E ɗum na ko wona wolede ka rajooji ma ka teleeji dey. Mi mollay imageji ɗin. Kindiya ɗon ɓe holli wo kamɓe goy ɓe faala ko yo Général Mamadi Doumbouya iwu e laamu. Wo kamɓe ko ɓe faala ko yo Général Doumbouya laamo haa o maaya na yo iw ɗon. Wallay billay tallay. Kindiya holli wo hay kaaƴe ɗen, kaaƴe ɗen Kindiya si no wawno wontude yimɓe ko Général Mamadi Doumbouya ɗe wolayno. Kindiya wo faala ɗon, on faala ka yiɗuɗon, on yiɗa. Hiɓe wonani Général Mamadi Doumbouya. Wallay billay tallay. C'est-à-dire ɓe waɗi groupeji, groupeji yimɓe, mi meeɗa yiide siga ɗum. Mi sikkita o ko e sama kala wona. Ko mi yi'i kon Kindiya, mi meeɗa yiide ɗum, mi sikkay gooto maayaali. Ye, hey yimɓe a yi'ay gilɗi. Awa ɓe holli Kindiya ɗon kala opposant jo yaltu ɗon no wola fii laamu o ɓe beebinay mo kadi. Kindiya ɓe holli. Min ino ɗo e mi hollata o image ɗin parce que ɓe no sikkude koye sama kala wona. Menen no woodi ko men wowla, hara wona en mono mana. Kono nganndi ko maapi, yimɓe ɓe alaa yimɓe. He, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E Kindiya wo ɓe, wo si ɓe maayal ɓe huway on ko boni. Wo ɓe holliri stratégie ji maɓɓe ɗin. Telen Kindiya. Je vais vous montrer ça, vous allez comprendre. Kindiya ko ɓe holli kon hannde, min mi ŋalɗuta, ay mi yiɗu min, ye. C'est grave, hein? C'est bizarre. C'est bizarre ça. C'est bizarre. Alors, je vais vous montrer ça, vous allez voir. Feƴƴi kon Kindiya, c'est énorme. C'est énorme, yimɓe ɓen, Dumbuya maîtrise, hein, aɓe mi holla. Vous allez voir ça. Regardez. Voyez-vous? Regardez. Eyno. Andi, nde ɗon piira ga e réseaux sociaux ji. Amara Camara kan no defi a piiji Conakry. Regardez. Voyez-vous? Min non hay handicapé ɓen ko ɓuri lan yurmude ko yimɓe ɓe alaa koyɗe. Mi yii no ara. Yimɓe ɓe alaa koyɗe. Ndaari mi tawi ɗum ɗo no hawni. Hey, regardez. Ko ɗum ɗo ɓe yawno ini gerugo. Regardez. Na yo mono. Ko goonga. Ɗum na e hoore yennindiro. Hino. Ay, ɗo wata nde ɓe ɗo ko bisageeɓe ni. Je vais vous montrer, vous allez voir. Hey, ndaare disposition jeyi. Hannde mi holla on sécurité Amara Camara on, je vais vous montrer ça. Ndaare oto jeyi. Regardez. Ah, baba mo tindike ɓe fii laamu, ɓe ñaamay mo. Ɓe ñaamete hara ɗa respira avec des nez. Ye. Yimɓe ko mi yiɗo kon. Mi sikkay gooto ma yaali Kindiya. Ndaare, regardez. Regardez. Mi sikkay gooto ma yaali Kindiya, ay, e gooto ma yaali, regardez. Hein? Ndaare. Hey. Non, regardez. Voyez-vous? Voyez-vous? Min no miɗo waawi yiltaade ɓaawo ɓe. Hara mi huɗa. Min ko Général Mamadi Doumbouya. Min ay tun Guinée fof haldi fotti. Ko Général Mamadi Doumbouya. Min on do miɗo wonani. Faami? Min ay la Guinée fof haldi fotti. Ko Général Doumbouya. Min ko ɓaawo Guinée ɓe ɓen mi woni. Min kala ko moƴƴani la Guinée, moi je suis dans ça. O faami? Donc, min ko la Guinée mi wonani. Mwa! Je! Hey yimɓe. He, o yiɗo Amara Camara, regardez. Voyez-vous? Voyez-vous? Voyez-vous bien? Attendez, je vais vous montrer. Meɗen ɗo, meɗen ɗo nani. Ah, heɓugol neɗɗo gooto wona e jam no ɓuri heɓugol yimɓe 100 heɓa problème. Ah, menen ko ɗum. Menen heɓugol neɗɗo gooto pet, hara no e jam. Tu rentres dans ton pays, tu sors comme tu veux. No ɓurani men heɓugol yimɓe 1000, hara wona e jam ma on. Non, président Mamadi Doumbouya, franchement, a golli. Ndaare, he? Ndaare ɓiɗɗo gorko, ndaare o ko waɗani ɓe kanka, e honno. Ɓe Kindiya, regardez. Hein? Voyez-vous ça? Quand même, reconnaissez quand même. L'homme a travaillé. Regardez. Hein? Ndaare ko waɗi hannde Kindiya, regardez. Ɗo fof, c'est grâce à Mamadi Doumbouya. Hari la Guinée ronku ɗum ɗo, regardez. Hein? Regardez vous-même. Hari première pierre waɗama la Guinée, ha men ala yiide résultat. Hein? Ndaare. Non, Général Doumbouya, armi jaɓɓo ma. Non, ka lanɗo moƴƴo. Ɓottere ɓen kullum kum. Eh? Non, Guinée yiɗa walla ɗo, armi jaɓɓo ma. Armi jaɓɓo ma, Général Doumbouya. Parce que ɗa gollude. Egiriji ɗi yiɗa ɗum hari ɓe habbaki récite ma on. Ye! Hey, regardez, regardez, ndaare, hey. Ndaare, ndaare ordinateur ji. Hein? Voyez-vous? Voyez-vous? Kombe moni? Eh? Kala yiɗuɗo Doumbouya yo windu ka commentaire, vive Général Doumbouya, s'il vous plaît. Aha! Eh? Hollon ɓe, hollon ɓe. Au moins les gars là, ils travaillent. Regardez, hein? Regardez. Regardez vous-même. Hay Alpha Condé ronku ɗum. E dakkali ɗin no moni. Eh, na mi hollu ko golli kon. Ko ɗum kadi woni on mettude. Ah, on moni. On faala ka mi hollu ko ɓe waɗi kon Kindiya. Ko andi andi ɗon mi alaa ñiiƴe. Ah, yurfi lan. Mi holla on woni ko feƴƴi kon Kindiya. Watta on seytin. Naw inni gollaaka. Kono moni ɗo. Ah, onon kadi, tawa toore mo yimɓe kulle ka. Kala yiɗɗo Général Doumbouya, na ka écrire au commentaire, vive Général Mamadi Doumbouya. E hollen ɓe ɗuuɗa kono ɗen nafaye. Aha, holleɓe ko fanɗuɗe wayne ɗen gayna ber ko gayneten kon. Écrivez au commentaire, vive Général Mamadi Doumbouya, s'il vous plaît. Pour l'amour de Dieu, pour la sincérité, Écrivez vive Général Mamadi Doumbouya, nouveau commentaire. E a moni. Hey, ɓe no ƴuufi, hey, no golle ɗen, mi hollay on woni. Je vous montre. Regardez. On peut pas mentir ça. Eh? Regardez ça, regardez. No kadi ɓe inna jooni wanaa la Guinée. Eh, mais hino. Regardez vous-même, voyez-vous. Voilà. Ɗum ɗo fof ko ko waɗa, hino. Ɗum ɗo e Général Mamadi Doumbouya iwi hannde. O ittanta en ɗum ɗo. O ittanta en ɗum ɗo, o yaadita e ɗum ɗo. Eh, hannde e Général Mamadi Doumbouya iwi e laamu, eh, n'est-ce pas, Kindiya luttida e ɗum ɗo. Awa ko ɗum ɗo woni anndugol hoore mum. Ɗum ɗo woni population. Faami, ko ɗum ɗo woni laamu nafayngu, laamu wallayngu, laamu ɗaɓɓaangu. Kono laamu ko gere tun e règlement de compte, fus wattaake. Ah non, mais comment? Non, ce président-là, c'est un bâtisseur quand même. Je vois aujourd'hui comme Rwanda. La yiwde la Guinée visage Rwanda on quoi. Non, mais ce président-là, il est fort. Il est fort quand même. Andite no Général Mamadi Doumbouya. Komba yombo yiɗi Doumbouya. J'aimerais voir au commentaire. E ndare ɓe no ara, ndare ɓe no ara faamina yiɗa Doumbouya. Awa kala yiɗɗo Doumbouya ɗo na ka faire un commentaire, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Voilà. Donc, o yi piiji ɗin fuɗɗike sansude. Kala yiɗuɗo Général Mamadi Doumbouya. Way annduɗo, way nafa waɗi e mum, na ka écrire. Hollon ɓe onon on sokka juuɗe. Voilà. Holliren biyenji ɗin. Faala ɗo o fetta ma mono. Voilà, tapoter on bouge. Hein? Awa ndaare de. Yiɗuɓe Général Mamadi Doumbouya ɓen no arde winda. Awa kala moniɗo, on gerday. Fii a yiɗa goɗɗo, ko, c'est-à-dire kamɓe si ɓe yiɗa goɗɗo ko ya añu mo. Awa menen meɗen yiɗi Doumbouya de, goɗɗo wata ittude ɗum ɗo. Ɗum si ko ɗum faalɗon mi warirde, ma faala ɗo yoɓirgol mbuuɗi fiyo mi piye. Awa on vous attend. Moi je suis très prêt, très prêt et tout prêt encore. Aha. Mi haalana on kadi kaka peyde teranga ɗan woni de. Voilà, a yimɓe ɓen fuɗɗike windugol. En holliray tun woni ko feƴƴi kon Kindiya taw. Va vous montrer. Vous allez voir. Je vous montre la route de Kindiya. Holla on. Feƴƴi kon Kindiya hannde. Ye. Holla on ko feƴƴi kon Kindiya. Vous-même, vous allez comprendre. Holla on ɗo vidéo gooto Ammara Kamara, hara naɓanal mo goɗɗo nen. Ye. So yiɗon sécurité wal. Tawa ina respecti dey. Ammara en kamɓe mono mana ala en. Mi hollan ɗo vidéo Ammara Kamara ko yewti Kindiya. Faala ɗo e ukko e maɓɓe ɓe ñaamete. Ndaare ɗo. Regardez, mi ɗuyta volume mi holla on. Allez voir. Holla on ɗo vidéo. No wawi tindaade ɗum. E montre ça. Regardez, regardez. Ndaare, hey, hey. Hey, ɗum no safini. Hey. Ɗum no yaha e hoore haala. Ndaare ɗo, hey, regardez. Regardez son arrivée à Kindia, hey. Non, putain de merde. Tu peux même pas croire. Ɓe no waɗi disposition. Ça y même tu seras satisfait. Min miɗo yiɗi lanɗo wonɗo prêt. Har a woni prêt. C'est-à-dire, ka yiɗa ɓe woni, ɓe woni prêt. Kamɓe ɓe engagé combat tout le temps. C'est ça un soldat. C'est-à-dire, tout le temps ɓe no engagé. Kono woni e mono mana en. Ɓe hino déterminé tous les moments fii ɓakkingol gaño. Say ɓe tawa hannde ɓe no woni prêt bebingol gaño haa o nantodira. Hara na mono mana, na mere, ɓe yalta e wola ko faala. Parce que ɓe anndi ko woni ko mbaaw maɓɓe. Donc c'est ça, enen non hay fuu si rien. Min ni o yo rallier. So en jaɓaali tawtugol, so en jaɓaali tawtugol goonga kam ɓe ɓakkinayo. Non, opposition lanni la Guinée. Ko ñande nan ɗon ɗo waɗaama dissoudre. He? Nden ñande non, nden ñande. Accee la noddugol, s'il vous plaît. Nden ñande non, a nden ñande. A nden ñalaande ɗon kadi. Hara yimɓe ɓen no heɗii on. Yimɓe ɓen ina, iye, ay ɓe tippinii ɓe. Hara le tout le monde voit ça, hein. Eh, ara fof no reeni. Ale ko ɗo wona areede. Ko ko mi woni yiwde ɗo no ara. Fenanaali on mare ɗum ɗo kadi. O général Mamadi Doumbouya wonay ɗo haa 2026. Hara élection wolaaka fii mum. E ɗaw yimɓe no yiltitoy ko feƴƴi fii kulle. Yurmi. Onon, vous vivez dans le passé. Anndi, mi faala on ittugol dans le passé. Mi faala yo on wuuru ngurndan, ngurndan ɗan anndanɗaa hoore maa, wanaa ngurndan feƴƴuɗan. No yurmi. Min ni tagaaɗo tanke himo wolde fii ko feƴƴi, si naa fii diina, ko perdi. Wata on jaɓu ɗum. Siɓɓe e yiɓɓe, ndaarooɓe lan, Wata gooto jaɓu wuurugol e ko feƴƴi. Miijitee ko perduɗon kon. Miijitee ko bonnanaɗon kon. Sabu on ɗum, sabu birde birde. Acceptez une chose. Acceptez une réalité. On anndi menen men innalta gooto vive CN e UFDG. Retenez UFDG. E kanko Général Mamadi Doumbouya ko on parti ɗon o présentoroyta candidat. Anndi min no yo wonu ɗon, taw iwɗon yandi, taw ndaaru ka yaaron nokku goo a perdoyon. Wonee ɗon, ko parti on jokkuɗon ka. J'aimerais savoir, si tawi ɗo ko on parti wi'eteeɗo UFDG jokkuɗon. Maree maandito ɗon, Général Mamadi Doumbouya wona e hoore candidat on parti ɗon. Ɗon kadi alaa problème. Ko ɗum waɗi, ko min ni on watta on accutu ka jogiɗon ɗon. Wallahi jogitee ɗon fota fota. Jogitee ɗon fota fota, watta on accutu few. Min kala yennuɗo lan ɗon bloquete si mi yi. Ah, min mi wonda e yimɓe yennayɓe ɓen. Ah, c'est clair, hein? Anndi fii on waɗi si mi yewti on, min miɗo anndi de quoi je vous parle. Moi, je connais de quoi je vous parle. Na on parti hoolorɗon. L'avenir vous dira. Ñande goo weetay. Tawon UFDG ɗon. Ko Mamadi Doumbouya woni candidat parti o. Nde ñande kadi, faala anndude aray si ko président parti on jokkoton. E si tawi na président parti on, parce que fii on waɗi si mi yewti, moi je parle à la connaissance des sources. Wallahi si ɗon wonani UFDG, hara ko UFDG jokkuɗon. Wallahi, soyez là-bas et restez clair. Et ce que je vous dis là, on anndi on waɗi si mi haali, ko mi haalanta on kon ko ɗo to wato ƴettude ɗum. Na mi monanto ɗon. On faami? O ƴettay. O yi déjà, mi haalana on taw, partiji tati ɗi Mamadi Doumbouya propose na o wi o memata. PIP, mo Alpha ko onno, mo Lansana Conté jogino on, o wi on ɗon o faalaaka. RDA, mo Sékou Touré, o yahi haa seeɗa, o wi on ɗon o faalaaka. Nini, est-ce que hiɗon anndi no woodi hooreeɓe UFDG, tawɓe no woni prêt accompagnugol Mamadi Doumbouya hendagol on parti UFDG? Est-ce que ɗon anndi ɗum? Est-ce que hiɗon anndi? Ka on annda. Hiɗon anndi kono on wolta. Seede ɗum ko goonga. No, anndi mi yiɗaa bulokugol hay gooto, parce que lan anndi si tawi ko UFDG ɓe jokki, ɓe tawta jooni président Mamadi Doumbouya. E, ala. Kono wata anndude ɗum. Je vous rappelle, fii on ɗum mi holliri on o parti, so ƴetti wano Gabon. So ƴetti wano Gabon. Ko honɗum fewndi hannde Gabon? Ay ɗon kadi ko coup d'État waɗi ɗon. Gabon, ko parti Ali Bongo on woni tawtude hannde président de la transition on. Déjà ko on parti ɗon, président de la transition on woni présentorde. Telen Gabon. Min ni on Tchad, ko, c'est-à-dire ko parti ancien président on, ko ɗon waɗɗo coup d'État on ƴettiri. Haali miɗo wolande on kono on nanta parce que no yurmi. Anndi mi yiɗaa crise cardiaque wara on. On anndi ko ni wolirana ɗon ko Alpha Condé laamoto, ko Alpha Condé laamoto. Woɓɓe wi fali nande wi jaɓata. Wallahi, vive UFDG. Ça c'est bien. Vive UFDG dans la continuité. Hee, on anndaa si ko min feeti. Anndi, mi yiɗaa mono ɗon. Parce que so monike on wata jentaade info on. Yare ndiyan, yare ndiyan. Allez boire de l'eau. Buvez de l'eau. Je vais vous expliquer. On anndi menen ɗo politique ɗum ko golle amen. Ɗon anndi si tawno nun naami grand politicien jo nun. Haray no e wattino yennindirde, parce que ko ɗum wonɗo waɗande ɗi commentaire ji. Kono min mi wonta mone mo. Miɗo anndi na onon, na onon woni yennude ko jikku mo ngu wonɗon hollude. Kono ɓawto ka tawi ñaari koko mowletee, min mi dogata on en fotata. Min mi wata wonde mone mo. Hay si tawi hanki hanki ɗon woni mone an, mi wona mone mo, hein, je vous, wallahi billahi. Vous me dérangez pas. Parce que lan anndi ko ber ɗum ɗo waawuɗon, kono ko min waawata on ɓiltude ka ɓiliɗon ɗon. Est-ce que ŋalɗinay on si Mamadi Doumbouya woni président UFDG? Ŋalɗinta on ka. Ŋalɗina on ka, ŋalɗinta on. Miɗo anndi ŋalɗiniray on huunde wootere, parce que hiɗon jaɓi sali. Anndi ko honɗum waɗi e Firawna mo mari problème, fof no anndi, kono ko Ibuliisa ɓuri mo. Ibuliisa ko ko jaɓi, sali kon ko Ɗum naadi mo yiite. Ka, fow no anndi ɗum ɗon. Ko naadi Ibuliisa yiite wo, ko parce que o jaɓu, o sali. O wi'i o sujjantaa bano Adama. Jamais. Wo kanko o tagetaake e kaŋŋe, ɓeeɗa tagee e loopal, o sujjana ɓe. O wi'i non jaɓataa ɗo piiji buy, ay on sikkude hari onon ko on kaŋŋe. Giɗo onon on jaɓataa? Non, jamais. Mo jeejaama jaɓaali, buynaama jaɓaali, haray ko wareede habbi. Mi anndaa ɗon si ɗum no enani on. E hannde non ay ko maa mi yewta on. Ay ko Paykun Saare woni waawde on yewtude. Ŋalɗinaali on taw yimɓe buy sortike UFDG malgré min. J'ai toujours persisté. Mi inni min, naa mi communicanjo UFDG. Kadi min, gooto waɗaa lan ko mi woni kon. Ça, je dis clair. Haa hannde, alaa mo mi tori, sina hara ko du'a. Alaa kadi mo mi ñaamani, alaa kadi mo mi hulata, sina Allahu tagu ɗon. Mi yewtay goongaaji ɗin. Laamiiɓe Afrik ɓen fop, ɓurɗo lan on teddinde ko Général Mamadi Doumbouya. Ɓawto ka o laami, o miijino fii an, o noddi lan. Mi ari. Ka mi woni ɗoo non, ay mi ndaari, mi tawi ko ɓiɗɗo gorko faalaaɗo yo wallindire. Min on mi wallitoto mo en tant que Guinéen. Min nal non a tawtay lan hannde, kono miɗo anndi a tawtoyay lan yeeso. Sabu na min, sa lanndike lan, mi wolante Mamadi Doumbouya ko gorko. Wallahi billahi tallahi. An tigi, sa jooɗike, a miijitike, a annday Mamadi Doumbouya wanaa goreejo baaben ma. Billahi wallahi tallahi. Hara hiɗa anndani hoore ma Mamadi Doumbouya wanaa goreejo baaben ma. Mamadi Doumbouya en, o meeɗa wonde chef d'état-major général d'armée en Guinée. Mamadi Doumbouya meeɗa wonde ministre de la Défense. Mamadi Doumbouya meeɗa wonde chef d'état-major d'armée de terre. Mamadi Doumbouya meeɗa commandade armée la Guinée. Mamadi Doumbouya ko troupe intervention rapide wonno ko commandi. Si mi nani buy no wiya ko armuji la Guinée Mamadi Doumbouya waɗiri coup d'état, a taway no yurmi. Ko complicité, ko tuuningol mo, ko njaggu, fenaande. Mamadi Doumbouya o, l'homme que vous voyez là, wallahi, moi je le vois. Je sais que voilà l'homme qu'il faut. Andi na lammini Mamadi Doumbouya. A tigi ɗa. Sont en train de signaler le direct parce qu'ils sont peur. Andi ɓe huli lan. Ɓe huli ɓe signalude live on. Les gens qui m'aiment là, partagez. Hey, hiɓe huli. Andi ɓe yiɗaa mi woola parce que ɓe andi min mi yiɗaa. Hiɓe huli ɓe signalude live on. Terte ɗum. Hey, terte ɗum. On ɓokkata e fus tapote. Ee, hiɓe andi min tun e Mamadi Doumbouya men yaltina e leydi ndin e tana. Likez, s'il vous plaît, les gens qui m'aiment là. Sont en train de, mais ɓe wata signalude page an on parce que ɓe andi na kamɓe moƴƴini mo. Ils ont tout fait depuis kam min ko min e Mamadi Doumbouya wondi. Ko duwa ɗon andutude, min laamu ngun gerdi am ɓe ronku. Na onon koy yinkoy tosokoy, ndaari an habbi mi tama ɗo, dara, tu vas quitter ici. Anda ko min accu ma ɗo ɗa wadde bêtise ne. Voilà, on va tan. Faami. Ɓuye mon ɗo, ɗon wadde ɗo bêtise, ko min acci on ɗo goy. Andite min na mone mon mi woni. Faami. Ye, la hawla wala quwwata illa billah. Tagaɗo ɓeydu. Needi nan. Voilà. Très bon. Voilà. On andi hakkundeji men, na yo ndaru fii ɗon foofi. Hein? Poids, vous n'avez pas les stratégies. E yennugol ɓurɓe on ɓen, ko ɗum woni on buyinde. Ko ɗum woni on soofinde moƴƴa non. Na fii ɗon foofi, ronko problème. Mais ça ne marche pas. Vos frappes là, ça ne dit rien. Facebook nous adore. Parce que menen, ko men piloteeɓe Facebook, nous sommes des personnes qui utilisent cette application depuis des années. Facebook même reconnaît notre capacité. Na ono waɗi ɗum. Faamine? Donc, Facebook même personne qui fait la paix, qui sont capables à faire dérouler des messages, qui sont compétents. Comprenez? Voilà, c'est quelque chose de clair. Min ko blogueur très simple, kono fow no andi ma capacité, c'est ma capacité. Menen mi wolta fenaande fii yimɓe ɓen mono. Bon, je vous parlais de cette courage, de cet homme, le lion noir, Général Mamadi Doumbouya, d'ailleurs le bâtisseur. Général Mamadi Doumbouya, hors des Occidentaux, il a changé le visage de la Guinée. Malgré vous ne reconnaissez pas. Mi yahi woɓɓe no inna ɗo, c'est le projet d'Alpha Condé que Mamadi Doumbouya est en train de faire. Wule nara. Fenaande. Na projet ji Alpha Condé. Alpha Condé ko no waɗani la Guinée pendant 11 ans? Rien. Alpha Condé n'a mis aucun effort pour les Guinéens. On faami? Et écoutez, ɓen wonɓe innude ɓen ɗo, Mamadi Doumbouya ko biyenji la Guinée contribue fii ƴettugol laamu. Fenaande. Ndaari ɓe no sonjito. He, mi haalana on, je vous dis quelque chose. Yahe ndaaron ɓe waɗuɓe 1000 vues fop. Si min gayni live ji amen ɗin, vous allez voir le nombre de vues. C'est là-bas que vous allez comprendre qui est suivi plus que l'autre. Eh, ta on tampu. Min hannde mi inni tun, kala mo yiɗaa lan, yo yahu. Min mi ɗaɓɓaama. C'est pas grave. Min hannde si ko 200 personnes dans la, laisse-moi avec ça. Mais ce qui reste clair, c'est la réalité qui va venir à la suivante. Faami, goonga aroyoowo kan yeeso ko kan woni plus important. Naa ɗo hannde, ko yeeso. On anndi kadi, fewndo mi haalani on fii Moodi Sori Bari, ko ni asernirɗon. Non, il est comme ça. Min ni, ok. Ari, honto seeɗɗon e CIFD? C'est là où je vous avais dit. Hannde ni hooreeɓe mon CIFD buy meeɗaali tippude e leydi la Guinée ndin. Parce que ñande ɓe tippitowoo, ɓe yahoyay ka place giɗo fulɓe. Je vous avais prévenu ça. Hannde, hannde, buy faamataa, ay koye ɗen no faible. Na piiro leñi leñi woni la Guinée. La Guinée n'a jamais connu la guerre ethnique. Jamais. La Guinée ne va jamais connaître ça. Mais ce qui est bon pour vous, c'est de savoir que vous n'êtes pas capable. Tant que on reconnaissaali ɗum, ɓe soofina on. Faami? Bon, dans ce sens, j'informe que la réalité de notre pays. Onon wonɓe wiide ɓen, Mamadi Doumbouya, o ƴetti tel arme, tel arme, waɗugol coup d'État. Non, mi haalana on taw, Général Mamadi Doumbouya, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Je le dis, le 5 septembre, hari buy e mon anndaa Mamadi Doumbouya. Mais Mamadi Doumbouya a participé dans plusieurs opérations maintien de la paix en Guinée. Fuɗɗori Kindia, il était le seul commandant qui pouvait aller. Il a maîtrisé la situation. Vite fait. Dans ce cas, Mamadi Doumbouya que vous voyez là, c'est l'homme. Il n'a pas peur. Il n'a pas peur. Kadi o suuɗoraaki, il n'a pas peur. Ko onon jooɗii e haalugol, "Men waɗay ɗum, men waɗay ɗum, men waɗay ɗum", et vous ne faites rien. Lui, il est dans son coin, bien déterminé. Pourquoi je vous dis que Mamadi Doumbouya, demain, demain, il peut être candidat? E on parti politique mo wonɗon ɓaarorde. On faami? Donc, ce que je vais vous dire aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, demain, il peut être candidat e on parti mo hoolorɗon ɗon. Na min haali ɗum. J'ai appris dans la bouche de Ousmane Gawal. Pourquoi il dit? O wi si tawi UFDG wontaka. Et puis kadi ko ɓuri yurmude ko hono o yejjitino taw UFDG daɓɓitanooma au niveau des ministres de l'administration territoire. Ça, c'est clair. Ko on non kon pirande ko maayi he. Ko ɗum non ɓuri yurmude, ɓe alaa non jaɓude on haalande ɗum. Au niveau des ministres d'administration territoire, hiɗon jonna ko innete kon prolongation. Ɗon anndi au niveau, anndi ɗum, voilà, je vous donne les très exemples très frappants. Jaɓon ma salo ɗon. Kono ko ɗum wonoyta goonga kan. E ce qui reste clair, ɗon anndi président Cellou Dalein holluno ɗo kaydiiji suudu maɓɓe ndu fof ka. Ɓe naɓi ka cour d'appel. Annduɓe ɓen wi'i yo ɓe terto parce que ɓe hettata. Lekkol darnaama, gasi, c'est fini. Hari buy e mon no sikkude ɗum ko fenaande. Yahi haa cour d'appel o wi'i, "Ah, menen ɗo, cour suprême on waawataa ɗo hannde kadi hay fus, ɗum ɗo c'est du passé. Perdu." Hani woɓɓe mon hoolaaki hari ka. Tout dernièrement ɗo ka yalta wowla woɓɓe mon andi. Pourtant men ari men waɗi ɗum alerte. Min, ɗum ɗo koko perdini de, goɗɗo wata yi'ude ɗum. Awa ɗo kadi, mare mari to ɗon. O yi fewndo ɗo ni, ka fewndi ɗen ɗo ni, ni. Partiji ɗin ko ɗon fewndi. Ils vont être déçus. Déjà on yi wano ka UFR, ɓe fuɗɗike raɗɗondirde ton. Wano ko RPG, buy dogi. Wano ka UFDG, buy dogi. Kono hani taw andi henanta on, ha ñande nanɗon. Mamadi Doumbouya déclenchi, o woni président UFDG. Hara kadi ko congrès suɓii mo. Ɓe na jooni ɓe gañike congrès, ɓe ƴetti, ɓe jonni ɗum on, no wiyetee Mamadi Doumbouya on candidat. Ko nde ñande kay non jottoɗon e regret on, andi buy maayno 2010. Ay ɓe nani résultat ji ɗi Alpha Condé jonni ɗin. Anno waɗi si mi haalani on ɗum ɗo ko parce que tout simplement on préparaki. On wona prêt. Mo wona prêt memata laamu. Ɗum na e kontugol e Union nationale, ma Nations Unies, ma Union européenne. C'est quelque chose de clair. Ko huunde wonde sur les rails et dans les principes. Kono ɗon huti ɗum. Mare, ça va venir. Je vous avais dit ça vendredi le 21 février 2025. Mare o vidéo moƴƴa. Manto ɗon. Na pay ko sare ala non ɗum. On yi'o yay kadi. Dans ce sens, ils vont appuyer ɗon wonata hannde kadi ko parti goo créa ma goɗɗo goo. Ko ɗum woni ka agenda maɓɓe, programme maɓɓe on. Kadi ndaare hannde, Amara Camara, il était franc et clair. Hani mi nanay woɓɓe no inna. Non, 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 no naatiri ni, no yaltiri ni. Amara Camara ko yewti on kon fof koko laaɓi, wanaa ko, naa ko manipula. O yi CNRD no créa parti politique, non? Kono waɗi si min ni on, Mamadi Doumbouya yahi RDA, o memaali. O yahi PIP, o memaali, ko parce que mo habbi UFDG. Ko UFDG ɗon o présentorta, vous allez voir. Et puis, ko doit ɗon faamude, o yi plusieurs membres des jeunes de l'Axe ont décidé de soutenir Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗon on fof on yi ɗum ɗon dans les réseaux, non? Tout le monde a vu ça. Alaa mo yiyaali ɗum. Alaa mo yiyaali ɗum. Tous les jeunes de l'Axe. C'est-à-dire, dans toutes les zones, fop hino e esprit CNRD. Alaa hannde ka yahata tawa suka, il n'est pas dans l'esprit de CNRD. Donc, no laaɓani on. Ay no maîtrisiri ɗum ɗon non. Hannde o yii rewɓe, mi holla on ɗo rewɓe ne. Je vais vous montrer des femmes ici. Vous-même, vous allez comprendre que mon ko haalani, c'est pas de pagaille. Je vais vous montrer ça, vous allez voir ces femmes-là. Et je vais vous montrer ça, vous allez voir. Si on yii, onon tigi on annday, onon koye sama kala won ɗon. Wallahi, on yii manifestation feƴƴuɗo on. Feƴƴuɗo on, feƴƴuɗo on, feƴƴuɗo on New York ka. Ndaare ɗum ɗo si ko gootum ni. Ndaara no mi fii Allah si tawi ko gootum. E, yi'anon ɗo hoore mon ɓe rewɓe ɗo, regardez. Ndaare. Ndaare he. Regardez, voyez-vous? Ndaare, regardez. Eyno. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey! Ndaare o manifestation ɗo, o manifestation waɗɗo New York, heccu hanki si ko gooto. Regardez, pourquoi je vous, mi faalaaka tawa ɗon e yimɓe perduɓe ɓen. Kono woni aller retour, menen meɗen ɗo, nous on bouge pas. Nous on est là. Ndaare ɗo ino he. E ko manifestation de soutien wiya. Min ni on fewndo ɗo ni, sa yimɓe ko woni yaltude comme manifesto soutenir Doumbouya, hay gooto mayaali. Regardez. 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 Hein? Regardez. Regardez. Voyez-vous? Oyi, oyi. Vous voyez ça? Pourquoi je vous montre ça? Pourquoi je vous montre ça? Ko fii on anndu, ça fait différent. Hannde, e nder saare Lagine nden, mi naldey ɗo kugo. J'ai pas dit l'Europe ou quelque part, hayno ko Lagine laametee. Ko Lagine woni ka ardetee. Hannde, ka fewndi ɗon Lagine. Les gens ont compris. Jamaa on faami. Les gens ont compris la vérité. Donc, mo no faala wona assumé, mo no faala ronka faamugol. Kono Lagine hannde, jamaa on faami ton. Vous comprenez? Les gens ont compris. Donc, chacun doit se préparer. Sa acci non haa o vague ɗo accii ma, n'est-ce pas? Haray ko ɗum woni nder ton. Donc, on va faire passer une vidéo de Saga Bari, qui est déjà, qui était envoyée avant qu'on se dise au revoir, parce que on a fait 1 heure de temps, 30 minutes ici. Faami, mi holla on ɗo vidéo Saga Bari on. Ko woli kon. Les gens m'ont envoyé ça, vous allez écouter. Et voilà, mi faala non kadi hollude ɗum ɗo, mais demain, on va parler de Général Tchani. Déjà, kanko, jamaa makko Niger, wi yo waɗu 5 ans. Demain, on va commencer sur ça. Tchani, regardez-lui. Vous le voyez bien? 5 ans. 5 ans. Haray menen kadi ɗo Mamadi Doumbouya ko 15 ans. 15 ans si Allah salaaki. Duuɓi 15. Voilà, mo no faala maaya. On décidata. On décidantaake. On laamotaako, on laametaake ko fenaande. Haray ka tigi tigi, o yi Niger déjà kamɓe ɓe accordi yo oɗo waɗu 5 ans. Général Tchani, je vais vous faire écouter Général Tchani vite fait. Les sujets sont beaucoup même. Il y a beaucoup de sujets. Beaucoup, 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 beaucoup. Ça ne finit pas. He, Lagine fof ko oɗo tun mi yiyata. Nden ndol boore ɗo tun mi yiyata no wowla mi tawa no yurma mi o, no yurma mi o. Faire tomber. Oh, no yurma. Faire tomber. Oh, ko fenata ko. Et vous savez comment? Oh, ko kirɗata mi. C'est pas parce qu'ils sont forts, hein. Oh. C'est le péché. Mais péché on ɗum. Alia Kamara. C'est-à-dire, ɓe no waawi fenaade. Kono mi felaa on. Hee. Mo nanii ɓe Général Mamadi Doumbouya ɓen dekka e bare. Ottere ɓen kollon ko mi fenanaali ma. Les gens qui sont contre Général Mamadi Doumbouya là, les gens là, ils vont souffrir. Anda wayde ko Alia Kamara ƴetti laamu. Mais pourquoi vous osez de mentir comme ça? Hein? Pourquoi? Min hey, min na visibilité mi ñaamata ko mbuuɗi, l'argent là. Vous voyez, moi c'est l'argent que je mange. Moi je mange pas la visibilité. Min na visibilité mi ñaamata. Moi je mange l'argent. La visibilité là, moi je m'en fous de ça, hein. Moi ça ne me dérange pas. Vos visibilités là, gardez ça pour vous. Je vous avais dit, allez voir tous les blogueurs qui ont fait des vidéos live après moi. Qui est plus suivi que moi? Personne. Min na ɗum intéressé là. Moi, je mange l'argent. Je mange pas visibilité. Taisez-vous. Voilà. Kono maapi, o ñeññeññere mon. Ɗo sikkude yimɓe no intéressé mo, yimɓe calcula on, hein. Voilà. Donc, les gens ne vous calculent pas. Écoutez, écoutez celui-ci là, il souffre. Faire tomber Alpha Condé une nuit. Et vous savez comment? C'est pas parce qu'ils sont forts, hein. C'est le péché. Péché. Alia Kamara, le commandant des forces spéciales, avec ses hommes, Namori, l'ancien chef d'état-major des armées. Pan, fenay. C'est lui qui a donné sa voiture, sa Land Cruiser 4x4. Hey. Et ça, avec son véhicule pick-up. C'est là-bas que les forces spéciales sont montées dedans. Hein? Ils sont rentrés à Sékou Touréya parce que c'est la voiture du chef d'état-major des armées. Et c'est à travers cette voiture, ils se sont introduits à la présidence. Et le chef d'état-major des armées pensait que Doumbouya, comme c'est un colonel, il allait lui donner le pouvoir. Sa voiture de fonction, c'est ce qui a fait rentrer Alia et ses hommes. Quand ils ont arrêté Alpha dedans, quand tout était OK, ils ont appelé Lama. Lama est venu avec les blindés maintenant pour perforer les murs, pour faire semblant, pour faire la diversion, pour que eux ils sortent avec Alpha pour amener Alpha. La ilaha illallah Muhammad. Ça, c'est le péché qui a fait ça. Sinon, Alpha était bien gardé. O fenay. Felaama non depuis o. Honto settoɗon ɗen penaale? Poro. Min mi yiɗaa neɗɗo wowloowo fenaande quoi. Ça me fait mal même si mi goɗɗo no fenira ni. Tan mi felo on non. Ko ɗo wiɗo e Saaga si, Saaga Bari no kinapa. Tan mi felo on entreprise fenooɓe. Ɗo yurmi. Et Dieu merci. Et le péché fera pire à Doumbouya. Min kadi mi fenanaali on. Je vous rappelle que Doumbouya va diriger ce pays. Faamine, Doumbouya va diriger ce pays pendant des années. Pendant des années. Déjà, Doumbouya a dirigé pendant des années et il va continuer à diriger pendant des années. Ça, je vous préviens ça. Andi, koko on ɗo wolde ɗo yiida, yaada, nanda ala programme gootum. O faami? Kono ko ɓuri ko yurmude oɗo tigi Alpha Condé nanguno mo. Moi, je connais comment il a fui le pays même. C'est-à-dire, il était en fuite. Il était en fuite. O faami? Il était en fuite. Vous comprenez? C'est eux-mêmes qui fait pitié dans les stratégies. C'est eux-mêmes qui fait que ça fait mal. Hannde ko ɓe ɗo woni daraade Amérique, Doumbouya va quitter, qui va prendre Doumbouya? Sadiba Koulibaly a tenté de faire un coup d'État. Ah, ah. Non, andi, ay kono yimɓe ɓe ngannda, Doumbouya c'est pas Alpha Condé, hein. Doumbouya c'est pas Alpha Condé. Doumbouya c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. L'homme qui a fait fuir, c'est-à-dire doginɗo, doginɗo Alpha Condé. Dogini Kasori. Hecci hanki tun landaara ɗo, mais demain ça sera notre base de sujet déjà. Fii ko Amadou Damaro Camara wonno jeejude. Jeeji on fii Allah woti annabiijo. Acce on tigi yaa ñawndoyo. Koyɗe an ɗen sella. Ii, mi ndikka. Wallela mi yaa mi ñawndoyo. Ɓe yo buusata. Amadou Damaro Camara wonno ɗo wiide, on n'apprend pas les connus à la guerre. Hannde ko woni jewjaade jewɗa. Fii Allah woti annabiijo, général, andi taw, min général Mamadi Doumbouya, c'est que lui, quand il dit quelque chose, il fait. Non, l'homme là a parole, hein. C'est-à-dire, tous les bandits ont peur. Tous les bandits ont peur. On a dit, lorsqu'ils sont compris, il ne peut pas manipuler comme Païkou Sarr, c'est là-bas que tout le monde a compris. Tout le monde a compris les stratégies. Tout le monde a compris qu'est-ce qu'il est là. Vérité, on a dit, moi, ce que j'ai bien aimé là. Hannde la Guinée, ay, ça va là, qu'a reconnu soudain. Mais général Mamadi Doumbouya a maîtrisé la Guinée. D'ailleurs, ko ɗum ɗon ɓuri lan welde e gorko on, quoi. Tere ben kullunku. C'est-à-dire, la Guinée, o maîtrise terrain o, hannde a nanta fii opposant no wole. Hannde ndaare, même à côté de l'Europe, à côté de l'États-Unis, général Mamadi Doumbouya a commencé de maîtriser. J'ai vu le petit Damaro là dire que ɓe addi ɗo ko wara men, ɓe addi ɗo ko nanga men. Eux-mêmes, ils sont peur. Là où ils sont là, ils sont peur là-bas. Ɓe wuli ɗon ka ɓe jooɗi ɗon. Ɓe wuli. Dakar ɗo mi haalani on. Men waɗay ɗo mojo bere. Mojo bere. Dartotonde tambo général Mamadi Doumbouya Dakar, je vous promets. Hara kadi goɗɗo susta ŋeƴƴude. Kero on ɓuru men baaba. On ɓuru men wo, goɗɗo wata nde men watta ko men faala. Nous sommes des Guinéens indépendants et libres. Men waɗa ɗo kadi mojo bere. Vivre nde. Faami? Ɗo kala mo wonana on ko escroc kono. Meɗen habbi on ko yeeso weli. E waɗi taw duuɓi 3 e lebbi 4 ka. Lebbi 5 ɗi woni arde, ko yeeso weli. Ko hutiiɗo ko defata futata. Yeeso non. Yeeso, vous allez comprendre. Miɗo woodi ka mi habbi. Ko ɗon non nde ñalaande ɗon non, ça va venir. Allah waɗi déjà. Asile King kan takitoyi la Guinée. Ini ni, il est là-bas free. Mo jokkiti activité way makko. Il est bien. Faami? Yeeso ɗo kadi aray nanon ɗo de parti dessous. C'est là-bas que vous allez dire, eh, maintenant comment vous allez faire? On suma non rallier ɗon CNRD. Har non c'est trop tard. Ko ɗum waɗi min on arta o mojo bere magge nden. Wonon des personnes compétentes. Faami? Est-ce quelque chose de très clair et franc? E ko ɗum non ɓuri on moƴƴande, ɓuri on wondande e nafa. Voilà. Dakar ɗo kadi, min waɗay ko min faala on anndi woɓɓe faaminno. Si Paiko Sare iwi Dakar ɗo ari woli ɗo fii Dumbuya ara o waalta ka makko ɗaano. Ah, on tigi le waalike ɗo yalti. Lan jindude lan woni free, hani mi yaali hay ngiiru no ŋaaño. Il faut être conscient. Mi yimɓe amen meɗen wondi, meɗen woni clair et net dans nos positions. Voilà, vous allez voir ça, on va passer. Oɗo kay no maapi, ha, o. S'il veut, il n'a qu'à clôturer tout le palais des nations. Non, Issaka Bari, il n'a qu'à doubler le salaire et les primes de ses militaires forces spéciales. Il sera trahi comme Alpha a été trahi. Qui va trahir Doumbouya? Ay, ɓe no jooɗi tun no rêvina yimɓe de vie de rêve. Eh, qui va trahir Doumbouya? Qu'est-ce que Doumbouya a fait pour qu'il soit trahi? Mais qui o, he? Non, mi fenanaali ma de. Buy no wolde ɗo, kono ñande Allah okki ɓe sabu naatugol ka palais Mohamed V, ɓe annday na ko wolte kon ka yaasi, wolte ka palais ɗon. Anndi, pour de vrai, Doumbouya, c'est un leader. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Pour les gens qui ne connaissent pas. Doumbouya, c'est un grand leader. Je le dirai parce que je parle à la connaissance des causes. Wallahi. Kono, ay on meeɗa naatude ka palais, on annda ka palais ɗon no jooɗora. On sikkude Doumbouya ko Alpha Condé. Ko on va venir lui faire un coup d'État. Qui va trahir Doumbouya? Qui? Qui ose? Hombo suusi? Eh, a woni ɗo ko wonɗa ko sa yenni ɗo, tu es bloqué, mon frère, tu es suspendu. Va te reposer. Qui ose? Personne. Anon ɗon hutiti ko e Doumbouya. Hey. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On ɗon yurmi. Ala, on ɗon yurmi. Yurmi vrai, vrai. Ala, faire foutre. Donc, rappelez-vous, vous ne pouvez rien contre Doumbouya et personne ne peut lui faire un coup d'État. Ça soit clair. Ça soit clair pour vous, parce que vous vous trompez. Hiɗo yurmi haa ɗo maapi. Hiɗon sonji. E ɗon inna, qu'on fait un coup d'État. Ko vidéo ɗo mi faal ɗon hollude ɗo vite fait là. Avant que je bouge là. Mais je pense que cette vidéo, je peux les retrouver demain. Voilà, ça est là, jente ɗo. Haala leydi non, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gooto, ɓiɓɓe Niger gooto hanki hannde e kullu yawm. Ko Allah waɗi liɓɓataako, ko Allah waɗi liɓɓataako, ko Allah waɗi liɓɓataako. Niger, inchallahu, liɓɓataako. AES amen liɓɓataako. Minen ɓiɓɓe Niger, de min heɗi, min waɗan. Allah hokkam say. Vive le Niger, vive la Confédération AES. Je vous remercie. Haala leydi non. Pourquoi je vous montre cette vidéo? Anndingol on, sa laamike leydi, wanaa leñol laamantoɗaa. Ça, c'est Général Tchiani. Voilà. O wi'i, haala pullo luppotaako, haala Niger luppotaako. Ay, ɗon sikkude, vous êtes malhonnête. Ça ne marchera pas comme ça. Kala laamiiɗo, ko jamaa on o yaadata. Il va marcher avec tout le monde. Voilà, c'est ça qui est plus important. Donc, vive le Fama, Général Mamadi Doumbouya, chef suprême de l'armée, président de la République. Hein? Mono moni, ma mono pompi, la Guinée est devant toi. Les hommes de l'histoire. Donc, hey, laamotooɓe leydi, c'est pour les vrais hommes, hein, c'est pas pour les femmes. Hein? Laamotooɓe leydi ɓen, ko ɓiɓɓe worɓe ɓen, wanaa rewɓe ɓen. Ay non, onon ko rewɓe woni ton wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen, ɓe memataa laamu. Laamu ko fii ɓiɓɓe worɓe ɓen tigi tigi, pour les vrais hommes. C'est pas pour les femmes, hein. Donc, les femmes ne prennent pas le pouvoir devant les hommes. Donc, so wi'i haray onon, vous êtes sûr de ce que je vous dis, soyez sûr aussi. On va essayer d'écouter Issa Gabari, qui a démenti de son arrestation, parce que buy no ɗo. Ah. Haaju no woodi ɓe. Haajuuji ɓe. Haajuuji no woodi. Haajuuji, haajuuji. Hee! Non. C'est ɗum ko haajuuji, haajuuji, haajuuji. Haajuuji, haajuuji goy. Fewndo ni 25 000 personnes no ndaarde en ɗo goy ni, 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 eyno. Vous voyez? Wonirɓe ɓaawo, mais nous, on s'en fout de ça, c'est pas ça qui nous intéresse. Eɗen na nombre personne. Eɗe ɗo. Chers compatriotes, militantes et militants du MPDG, j'ai été réveillé ce matin par une folle rumeur qui s'est emparée des réseaux sociaux et par vos nombreux appels faisant état de mon kidnapping et de ma séquestration par les prétendues forces spéciales. Face à cette rumeur qui enfle à l'heure où je vous parle sur les réseaux sociaux, j'aimerais d'abord exprimer mon étonnement. Ndeysaan. Mon grand étonnement. Ko mo ŋalɗi. Étonnement. Oy, mo ŋalɗi, mo ŋalɗi. Mais au-delà de l'étonnement, j'aimerais en appeler à la responsabilité, à l'esprit de civisme et de citoyenneté Ko kamɓe ma de tout et chacun d'entre nous. Pour qu'en ces moments charniers de notre histoire, en cette période sensible de notre évolution, que nous puissions mettre balle à terre et que nous puissions privilégier ensemble l'unité nationale, Ndeysaan. la paix et surtout l'entente séculaire qui a caractérisé notre vivre en commun. De telles rumeurs ne sont pas de nature à assurer la quiétude sociale. Wonaa goonga. Pour ceux qui sont friands d'informations, je les prie de prendre contact à la source. Et voilà. Je suis disponible, comme vous le savez toujours, pour la presse et pour les hommes de presse. Que Dieu répande sa grâce et sa miséricorde sur la Guinée en ce jour, vendredi 21 février 2025, et que Dieu protège. Ɗum noon, mo jooɗi ka danki makko de ni, mo taggi ka danki makko. Haray info en jentike Saka Bari, né le 14 juillet 1975 à Kankan, en République de Guinée. Un homme politique guinéen, ministre de la Culture et des Sports et du Patrimoine historique, de janvier 2016 à août 2017. No anndi ɗon non ka marché mondial, fenaande nden lumbinta. Ka. Hannde kadi soccoranan acci laɓɓingol. Awa Isaka Bari, no anndiri ɗon non, nde ñalaande hanki, 20 février 2025, ka weetata vendredi 21 février 2025, en yii penaale buy wowlaaɗe hoore Saka Bari. Saka Bari holli non, wo ɗum hino ŋalɗini mo. Wo ɗum hino juhi mo. Wo ka weeti bimbi, o anndaa ko appelji jelu o hawri ka téléphone makko. O aray o torike o jeeji ɓe wonɓe waɗde ɗe penaale ɗo, ay ɓe alaa nafa e mum, wo yo ɓe accu. Sabu na fenaande nden lumbinta. Wo si tawi ɓe waawataa noddugol Gineeɓe ɓe yo fotte. Si tawi ɓe waawataa noddude ɓuttu, wota ɓe noddu e fenaande. Wo hino ŋalɗini mo forte ŋalɗinande. Ko tawata weeti bimbi, o nani wo kanko mo waali ka danki makko, kono o yii ka réseaux sociaux ji, wo élément de force spéciale no nangi mo, doginiri mo, naɓi mo ka wiyetee ton Forécariah. Wo ɗum no ŋalɗini mo. Wo ko penaale ɗe alaa ko humini. Awa ko ɗi ɓe woni fenirde hoore Général Mamadi Doumbouya. Ko ɗi ɓe woni fenirde hoore Djiba Diakité. Ko ɗi ɓe woni fenirde hoore Général Bala Samoura. Ko ɗi ɓe woni fenirde hoore Général Amara Camara. Sabu na penaale maɓɓe ɗen alaa ka humi. Jooni non e nde hitaande 2025 ɗo, mo feni fenaande, tawi alaa ko nde humi. Ee, haray ɗum no hulɓinii. Ko ɗum ɓe wi'i wo sa fenay, fenu fenaande nde bukkol. Hara sa waawataa rondaade, a daasay. Ko ɗum waɗa ten si daɗi piiji. Hara source d'information zéro. Ko ɗum waɗi si binndi jamaa on yalte e communicangol politicien, parce que ɓe jonnande fausse information. Tawata wonaa clair, wonaa dans les normes. Haray jamaa yo uttu hakkille mum ɗen. Wonaa ko wonaa wolede kon fof woni goonga lagi. Awa siga ɗe penaale ɗo men toŋiiɗe hitaande 2025 nde. Parce que so yimindi jamaa on change, ɓe jamaa on faamu no woni ko waɗi. Kono on anndiray seeɗa seeɗa. Sabu ren Saka Bari holli ɗum ɗo ko fenaande. O hojjatike vidéo makko ɓaawo. O holli ɗum ye, hebbini mo ŋalɗi, hebbi ɗum no juhi mo. E, kono accee, accee ka, no hulɓini. E, finugol tun bimbi ndaara source wiya, "Ah, kaari nanngaama." Kaari yalta wiya nanngaaka. Ɗum ɗon ni bay bano Aadama. Ɗum hersinay mo ko ba. Kelɗa, kelɗa few. Ko kala e wol ko anndi ko. Ko annduɗaa ko, ko ɗum woni goonga. Lappaa ɗum jamaa on jento. Haray ko ɗum ɗon faalno on humputude fii Saka Bari. Fii yo jamaa waaw humpitaade ɗo, haray holli ko wolaa kon ko fenaande. Kanko o nanngaaka himo e jam. O kadi kala yuutiiɗo ɗum yo noddu mo. Haray ka tigi tigi ko ɗum fewndi. Très bon, chers compatriotes. On faami ɗum ɗo, ko non Isaka Bari woni ko yewtiri en. Ko anndintinni jamaa on, kanko de ka tigi tigi o nanngaaka. Haray en arduno haa ɗo, janngo kadi en yiitida e même programme pour des sources de notre pays. Que Dieu protège tout le monde, des personnes qui ont suivi, surtout sur YouTube et Facebook. Haray en yiitida kadi janngo. Inchallah, peut-être nous aurons des invités aussi qui vont donner des détails. Que Dieu vous protège. Bye bye. Je vous embrasse. Et cet habit, je suis habillé par Maître Amadou Bella, marché Aslen. Wata on yejjutu, janngo en haalay fii mariage giɗo fulɓe on goy. Janngo. Aha, c'est ça qui est de bon. Faalaaɗo o yo wowlu kala ko faalaa. Ce qui reste clair, nous serons ce que nous sommes. Que Dieu protège tout le monde. Bye bye.